Magiga yumbaramuke bw'abasaye gwesokia asokwelikia b'abakichikura abayia chikibere chintang'ani abasaye 10 gosa abantu 15 na batatu boka nigo bayesokire na kwelikia huna gosekweroberia gochigwaka chikura ase county ya Nyamira nigento kirera igento igokwanerwa nabo igo abamenyi be county ya Nyamira nigo igo banyaka bagokwanera obokongboli baro ase okonyora ibande biya chingaki ibande ebikoro byanyaka babigosira osbanyaka bagosirirwa ne ibande byabo muri kitofati kadi Gisemba na roboti rwa senchira yo wikirano Okoboria nigo kwaboriwe gochiase abaraye abo bachorire kweneke bona ngo basegeta bare abasaye erio gwesokia asumo baro omonene kwerikia bona abaki chikura ugwerika kwa abanta ase IBC kingokiri asenyo the registration is very poor nare kuboria baraye baminto babekanamu kekogera asegusiga actually no tubwate ya presidential candidates baitu babiri adis skemaraga no muske Fredo Kengomatia egere tuseza taisia abantu baitu the impotence yo register voters onye tuletayari kuchikurwane sigiro busyo Wikira ritikoria ijuma wiki ya eta nigo abasae abaya 15 na batatu kurase county ya Nyamira konyora baesokirie na kwerikia bona abakichikura ase kiombe ekigotenenderete obochori na boigo chimbebe kya IEBC asomoroberio yoiga ogendrete kokorekana ase bunge ya Kitutu Masaba onye bibande binde bikororekana ngambire bikwameta se kyobe sikya bagambi kenda rushya ebibande bya inaro tegere mogende kubwata ikura muhirike aso kubwata chikura ikina kigente kiyemura konyense unabona ubugima bwako ngire burobo kongupi tutagete twerwanerere na bintu tote bagambiri buya ngakitora akore bintu bibe buya onye togotirina wakachikura burunga tukitwara na ina yake aiga nigo bakwanire egurube enene ejo erororo anene ekero muntu asiririe ekibande kyae egento indake gekwirira omubaro omoke komenta kana anene ase chinga kichyo kubwata ekura challenges tokonyora mono ekibande kyae ekero guchikubwata ekibande nechibaso kuburi siringi 500 nekere kyasirire kwamanya konyora umwana omoke igakuburirwa kijenisi chimbara nyora mesara babwati pesa kwamanya konyora abagodaigwa chibesa chinyinge eribwe ya mona 100 mumanya kubwate kebandi tware gusaba barayi baito onde bwensi oranje gukwana na ibe mo tegete gochikobori naba magenderete muri esebiro utare gotokonya chingaki echecho nigo abaibori abubare na bana baikire enkaki yokobwata ibibande na babwate ibibande basabirwe gukwanira abana babo erio kubwata ekura tutwara kitikwa matukamange ona bagambye ababura bageto yabarekaki kapta nari kwasaba bagere bukatwa kutetugonje kina nguburi abaibori ende batebya abana babo babwate tikura tuchenje bugambi kusebi asimite kwa roba Kenya Hiko reporter Gatembe kuraiga somochie omonene Unyamira oje gotoka meye wodi ya township ebunge ya West Mugirango inje Fatigad Gisemba